Эдьиийбит Агафья Еремеевна оскуолаҕа киирэн иннинэ уже хатаан кинигэни ааҕар суруйар оҕо буолбут. Ону ол наар дьэ эһээбит барахсан ол кадровай булчут этэ уонна колхозка уонна дьэ ол булдун аҕалан туттаран баран да хайаан даҕаны ол дьэ бурдук туус кэнниттэн ол таҥас игин кэнниттэн обязательно ол эдьиийбитигэр ол аччыгый кыыска диэн кинигэ атыылаһан аҕалар эбит. Онтуката ааҕар кинигэлэрэ алдьархай халыҥ кинигэлэр үһү, олох да детскай кинигэлэр буолбатах. Мин ийэм ол Агафья Ермеевна бииргэ төрөөбүт улахан убайын кэргэнэ, нуучча тылын учуутала этэ. Онно ол как раз улахан кылаастарга кини үөрэппит эдьиийбитин уонна оскуолаттан нууччалыы даҕаны сахалыы даҕаны олох үчүгэйдик саҥарар этэ уонна наһаа үчүгэйдик туох суруйар этэ диир этэ. Эдьиийбит барахсан Агафья Еремеевна аҥардас ити олоҥхо саха фольклорунан эрэ билиитэ-көрүүтэ түмүктэммэт этэ. Кини ханнык баҕар боппуруоска олох ымпыктаан-чымпыктаан аллараттан түөрэн көрөр этэ кини. Уонна бу буола турар олоххо дьон өйүгэр-санаатыгар аан дойдуга буола турар ситуацияларга барытыгар дьэ бу маннык буолуохтаах диэн даже бөлүһүөктүүр курдук этэ. Уонна исключительно үчүгэй логикалаах диэммин билигин даҕаны сыаналыыбын. Киэҥ далааһыннаахтык толкуйдуур, киэҥ далааһыннаахтык анализтыыр дьон дьиҥинэн олоххо аҕыйах буолар. Ити үксүн айылҕа биэрбит кыаҕын таһынан киһи бэйэтин билиитэ-көрүүтэ буолар. Уонна итиннэ учуонай быһыытынан кини качествота эмиэ онно сабыдыаллаабыт буолуохтаах. Ол иһин Агафья Еремеевна ити онтукатын кэрэһэтэ ити мин олох илэ харахпынан көрбүтүм Арктическай институт концепциятын проегын бартын бэйэтэ оҥорбута. Олох оччолорго компьютер да диэн суох этэ, бартын олох ручканан кумааҕыга суруйан. Олох одновременно хас да дьыаланан занимайся гынар этэ. Аччакай үчүгэй театральный критик этэ онно кини. Инньэ гынан ити Саха театрын эмиэ саҥа концепциятын эмиэ кини оҥорбута. Ол туһунан дьоннор үксүлэр бэйэлэрэ да билэллэрэ буолуо. Уонна Агафья Еремеевна эдьиийбит барахсан наһаа да үчүгэйдик биһи аймахтар бары мустан олордохпутуна дьэ кэпсиир этэ. Саха культуратын туһунан, атын омуктар культураларын туһунан, былыргы үһүйээннэри, аймахтарбыт туһунан, ким хантан кэлбитин, хайа оройуон хайдах үөскээбитин, Уралтан илин олорор кыра омуктар хантан силистээх буолуохтарын сөбүн, ити нууччаларга Восточная Европа, Западная Европа омуктарын иһин бартын анализтыыр этэ. Кинилэр былыр хантан кэлбиттэрин хайаабыттарын былыргы барыта научнай үлэлэргэ олоҕуран уонна тукатын барытын бу именно билигин бүгүҥҥү күҥҥэ кини үчүгэй баайдык бартын привязкалыыр этэ. Ол иһин буоллаҕына кини кэпсээнин биһиги олох айахпытын атан баран истэр этибит уонна ух эдьиий Гаша эдьиий Гаша лекциялары диир этибит биһиги. Ону дьэ ол туох бары аймаҕынан игин түмсээри гыннахпытына ол эдьиий Гаша лекцияларын хайаан да истэ барыахха наада диэммит олох баҕаран тураммыт оҕолорбутун илдьэ баран мустар этибит инньэ гынан сүрдээх түмсүүлээх этибит. Ол эдьиий Гашабыт аҥардас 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 кини үчүгэй кэпсээннэрэ лекциялара ол биһигини даже түмэр этэ буоллаҕа дии. Бу күннэргэ толкуйдаан көрөбүн. Кини Агафья Еремеевна киллэрбит кылаатын туһунан. Бу наукаҕа, искусствоҕа, театрга, культураҕа, итэҕэлгэ, норуот культуратыгар, олоҥхоҕо киллэрбит кылаатын толкуйдаан хантан кини итинник буолна тирэҕирэн хантан инникини киэҥ дириҥ үгүс билиилэнэн уонна хантан кини күүс ылан уонна санаа кынаттанан үлэлээбитин ону санаан ыллахха Хрущевская оттепель диэнтэн үөскээн үүнэн тахсыбыт профессордар, педагогтар, доценнар уонна студеннар оччотооҕу Сэбиэскэй Союз атмосферата Санкт-Петербурга дьаһай күүстээх эбит. Онно наһаа диэн өрө көтөҕүллэн тураннар буолну үөрэппиттэр, доҕордоспуттар эбит. Онно кини элбэх. Араас итинник дьоннору кытта билсэн, кинилэри кытта табаарыстаһан уонна кинилэртэн өй-санаа эбиллэн уонна бу манна дьэ Дьокуускай куоракка университекка тиийэн кэлэр. Ол университетка кини саха тылын үөрэтэр. Саха тылын үөрэтэригэр Студеннар олус диэн кинини эмиэ бэйэтэ даҕаны оттон тас да көрүҥүнэн уонна бу интеллигентнэй баай киһи уонна билиитэ-көрүүтэ киэҥинэн уонна санаата свобода мысли диэн. Ол оннук киһи буоларын быһыытынан студеннар эдэр ыччат киниэхэ олус диэн тардыһаллар эбит, киниэхэ олус диэн итэҕэйэллэр, кинини ылыналлар эбит. Инньэ гынан кини студеннарга сразу оччотооҕута студеннар кини таптаан, ытыктаан, убаастаан сыаналаан ардьаха кини лекцияларыгар, кини буолуну уроктарыгар олус диэн буолуна элбэх студент сылдьар эбит. Бу хойуккааҥҥа дылы билигин даҕаны онно үөрэммит, киниэхэ үөрэммит араас эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьоннор эмиэ кини туһунан итинник этэн аһараллар. Мин Агафья Еремеевнаны 1992 сыллаахха Саха государственнай университетыгар саха халаатыгар үөрэнэ киирэн бараммын билбитим. Ол курдук кини биһиэхэ фах фольклорун уонна саха литературата диэн дисциплинэлэри үөрэтэр этэ. Ата хараманнайгыттан кини биһиги кинини кытарыттан сүрдээх чугастык билсибиппит уонна төһөбүлээбиппит. Ол курдук оччолорго оттон кафедраҕа үксэ эр дьон үксэ буолбатах барыта эр дьон этэ уонна кини соҕотох дьахтар уонна хаамай эдэр преподаватель этэ. Кини оттон хас сыл аайы үгэс курдук хаһан даҕаны биһиги 5 сыл баһа үөрэммиппит тухары биир даҕаны сыл өрөөбөккө оттон фольклор киэһэлэригэр кыттар буолар этибит. Онно мин этүүбүнэн оттон бэһис курска сылдьан остуоруйа киэһэтэ диэн буолбута. Ону тоҕус быраат чорбойдору биһиги кэпсээбиппит. Онтон иккис курска сылдьаммыт булана биһиги аллараа дойду буолбуппут. Уонна мин онно абааһы кыыһын оруолун оонньообутум. Ону миэхэ ол группам оҕолор эн абааһы кыыһа буолаҕын диэбиттэригэр мин ону өһүргэнэ санаабытым. Мин оруйан куһаан дьүһүннээх диэннэр биэрдилэр иһин диэн санаабытым эрээри оттон хайыахпыный отто эппиэттэстээх киһи быһыытынан мин ону толорбутум. Ону билиҥҥи диэри мин ол толорбуппун бирээминэ ырыабын кытары өйдүүһүт дьабын диэххэ уоннаттан үрдээх үчүгэйдик толорбуппут, онуттан уолаттарбыт бухатыырдар уонна биир кырдьык даҕаныттан нарын кыспыт Туйаарыма Куо буолбуттара. Онно дьэ ол курдук кини Онно биһиги онно оччотооҕу кэмҥэ оттон оҕоһону сыллар хаҥаларыгар фольклор тобуһахалыы саҥа диэби курдук тоҕустайынан хайдара бобуулаах курдук этэ дии. Ол онно кини биһиэхэ хайдах эрэ бу бэйэтэ бу университекка арыы курдук биһиги факультекка тобу сахалыы ырыа, тойук, сахалыы оттон оһуохай ону барытын ким Агафья Еремеевна сүрүннүүр этэ. Агафья Еремеевна биһиэхэ куратор этэ. Ол куратордыы кэлиэҕиттэн биһи кинини наһаа экстраординарнай преподаватель диэн ылыммыппыт. Кини кэлиэҕиттэн аан бастакыттан фольклорнай киэһэлэр диэн киллэрбитэ. Онно дьэ чабырҕах, оһуохай, тойук араастарын үөрэтэн, хас биирдии курс бэйэтэ тема ылан бэлэмнэнэн, үһүйээннэри билсэн, ону туруоран, наһаа үчүгэй хаҥа сүүрээн киирбитэ биһиги үөрэхпитигэр. Наһаа бэлэмнэнэр этибит группа оҕолоро бары ким кыахтааҕынан ыллаан, үҥкүүлээн, туойан, күрэхтэһии бөҕө буолар этэ. Онно жюри наһаа үчүгэйдик бары өттүттэн көрөн жюрилаан, дьэ ол бастакы миэстэҕэ тахсар туһугар күүрээннээх киирсиилэр буолаллар этэ. Ол ону биһи наһаа чаҕылхайдык өйдөөн хаалбыппыт. Уонна Агафья Еремеевна киһи быһыытынан биһигини биһиги курс оҕолорун саха итэҕэлигэр аан бастаан сиэтэн киирбит преподавательбит диэн сыаналыыбын мин бэйэм тоҕо диэтэххинэ кини этэрин мин оччолортон өйдөөбүппүн туох диэн анал диэн баар диэн дьахтар анала туспа эр киһи анала туспа диэн бу аналынан сөпкө өйдөөн өйдөөн киһи олоруохтаах диэн ол курдук туох диир этэ эр киһи дьахтардааҕар үрдүк аналлаах кэлэр диэн үс мутук үрдүк аналлаах орто дойдуга кэлэр ону эр киһини дьахтара ордук өйдүөхтээх өйүөхтээх таптыахтаах уонна харыстыахтаах диэн ону биһиги оччолорго уон сэттэлээх кыргыттар хайдах эрэ туохтук истэр этибит Дьэ хайдах оннук буолуой, эр киһи биһигини көрүөхтээх, истиэхтээх диэбит курдук. Онтон бу билигин бу олох көрдөрдө хайдах курдук бу билигин хахайдах элэ. Элбэх литература итэҕэлигэр элбэх литература тахсан, чахчы бу эр киһи баар буолан, кини үрдүкү туруору иһитимҥэ сылдьар буолан, хайдах курдук кини бу биһигини көрөн, истэн, эрэллээх эркин буолан буолар эбитий диэн. Уонна кини биһи курспутугар үөрэххэ киирэрбитигэр аан бастаан абитуриент ыһыртахпытына, саамай элбэх уолаттары талан үөрэххэ киллэрбит преподаватель буолар. Ол курдук аан бастаан үөрэнэ киирэрбитигэр биһиэхэ онтон тахса уол үөрэнэ киирбитэ. Ол аан бастаан оччо элбэх саха уола бу саха тылын үөрэҕэр үөрэнэ киирбитэ диэн буолар. Ол онтон ааттаах уоллаах ити билигин Алгыс Уйбаан, Баһылай Наҕабыыһын, Ньукулай Уотап, Афанасий Афанасьев, онтон да атыттары биһи киэн тутта ааттыыбыт. Агафья Еремеевна биһи курска куратордаабыта биһи улахан дьолбут эбит. Тоҕо диэтэххэ кини бастакы курстан ыла биһигини уларыта тутуу кэнниттэн олоххо наһаа үчүгэйдик ииппит уонна бэлэмнээбит эбит. Мин студенныы сылдьан кини халайбыт научнай куруһуогар, фольклор куруһуогар сылдьыыппын наһаа олох астынабын уонна туох баар элбэҕи кини онно биэрбит эбит. Олоҥхоттон саҕалаан туох итэҕэлгэ, бу көстүбэт күүстэри кытта хайдах алтыһарга, саха буолаҥҥын сахаҥ өйүҥ-санааҥ, сүрэҕиҥ-хааныҥ ол бииргэ үлэлииригэр биһиги итинник мындырдарга Агафья Еремеевнаттан үөрэммиппит. Онно архивка үлэлиир этибит. Онно биһи мин үөрүөм биһи курс оҕолор үксүн сылдьаллар этэ Агафья Еремеевна кэпсээнин истээри. Ону үс сыл наһаа үчүгэй үөрэммиппит уонна бэйэбит маннык мин үһүйээннэргэ үлэлээбитим. Василий Андреевич ити чабырҕахха отчуттан үлэлээн биһи курсу бастакы наука кандидата буолбута. Онтон биһиги үөрэнэр кэммитигэр Агафья Еремеевна этэр этэ уларыта тутуу буоллаҕына биһи олохпут били уларыйан эрэр буоллаҕа дии. Ону сэбиэскэй олох бүтэн биһиги туох баар олохпутун бэйэбит төрүт культурабытыгар культурабытыттан саҕалаан туох оҥостуохтаахпыт диэн биһини иитэр этэ. Мен ол исэ ытыктыыр, убаастыыр киһим Федот Федорович Потапов Россия уонна Саха сирин үтүөлээх артыыһа, делегат, партийнай делегат. Аны буолла кини бэйэтин төгүрүччөттөн эмиэ улахан суруйааччылары ол курдук Иван Гоголев, Николай Габышев, Бочиков курдук дьоннору түмэн балачча буолла таһымнаах театр буолла. Национальный театрдарга гынан баран дьэ ити кэмҥэ, оруобун ити кэмҥэ уларыы кэмэ үөскүүр буолла. Ити 83 сыл диэн, 82-83 сылга ол кэм ирдэбилигэр эппиэттээбэт буолла диэн уонна саҥа эдэр киһини салайааччынан аныыллар. Онно Агафья Еремеевна боруос толох этэргэ дылы дьон саҥатын, дьон туора көрүүтүн уонна уонна туоҕу тулуйан туран, тулуйан туран ити диэн олус диэн туруорсан ити Саха театрыгар саҥа этап саҕаланар. Онтон кэнники элбэх спектакльлэргэ Агафья Еремеевна статьялара уонна аҥардас статьята эрэ буолуо да, кини буолла бэйэтэ лично театр артыыстарын кытта, бу миигин кытта бу хайдахтаах буолла эһиги улахан суолталаах уонна саха норуотун кутун-сүрүн, саха норуотун тылын, хараактарын, обраһын, норуот олоҕун туһунан кэпсиэхтээх бу театр диэн биһигин кытта хайдахтаах курдук элбэхтик билимин беседы при ясной луне, луне диэн ааттыыр этим. Онно кини дьэ онон бу саха театра аҕыс сыллар сыллартан волна бу үбэ биир сүйэ олус диэн били крылатая ладья диэбиттэрин курдук кынаттанан буолна өрө көтөҕүллэн аан дойдуга биллиитэ Советскай Союзка, Россияҕа, дойдутугар уонна тыа сиригэр буолна олус диэн ытыктабылы, убаастабылы ылан сыанабыл ылбытыгар Агафья Еремеевна кылаата олус диэн ис хоһоонноох уонна суолталаах. Уонна кини биһиги курсу эмиэ Саха театрыгар сыһыарбыта. Ровно ити саҕана дьэ Андрей Саввич Борисов саҥа режиссердуу кэлэн, ити Хаарын хампа күөх кытылым курдук спектакльлар туран, дьэ биһиги онно наһаа үчүгдүк эмиэ сылдьар этибит уонна Саһарка хоптото диэн спектакль биһи көрөн кэлэн бараммыт, түүннэри олох хаһыат оҥорбуппут. Ол курдук биһи туох төһүрдээҕин долгуйбуппут, астыммыппыт уонна түүннэри кэлэн хаһыат оҥорон бараммыт, сарсыарда Кафия Еремеевна биһини үөрэтэ кэлбитигэр ол уһун баайы хаһыаппыт бэлэм этэ. Аны көрөн отто киними үрдээҕин эмиэ оттон долгуйбута, астыммыта. Ол гынан баран, дьэ мин бэйэм маны илдьэ барыам диэн төтүрбэлии хулаан илдьэ барбытын өйдүүбүн. Уонна оттон мин Агафья Еремеевнаҕа темабын таларбар наһаа улахан төһүү буолбут киһи диэммин өрүү махталынан ахтааччыбын, ол туһунан мин элбэхтик кэпсээччибин даҕаны уруттаҕаны. Ол курдук саха литературатын уруогар кини биирдэ биһиэхэ Алампа «Аҕабар сурук» диэн поэматыттан түмүк тылын аахпыта. Ол ону мин ол иннинэ Нимпадис Сафроноватын билэбин, айымнарын аахтаҕым, оскуолаҕа үөрэттэҕим гынан баран, оччо улаханнык оттон туһуруйааччы диэммин билэр былаам дьи. Дьэ онно кини ол түмүк тылым диэнин Адырыйыйлаах паайтыга аахпыта быһылаах этэ. Ол иһин дьэ мин ону наһаа ынырыктык ону истэммин Мин сүрдээҕин долгуйбутум, ытамньыйбытым, дьэ уонна ол кэнниттэн дьэ мин Анемподист Сафроновы уонна Алампаны наһаа таптаабытым уонна онтон ылата научнай чинчийэр үлэм аты сүрүн темата оҥостон кэллим. Онон Агафья Еремеевна миэхэ бу темабын таларбар наһаа улахан көмөлөөх буолбута диэммин мин киниэхэ өрүү уҕарыйбат улахан махталлаахпын. Баалай Никитис Бырдьахаанаптыын Агафья Еремеевна биһиэхэ бастакы курстан уроктарыгар, лекцияларыгар наар театр туһунан киэҥник кэпсиир. Айымньыны барабыт, театры ырытабыт уонна театрга сылдьабыт. Олох устудьуон аҕыттан биһиэхэ итини театр культуратын иҥэрбит эбит. Ол иһин биһи балаанан өссө аһаҕалаалара хайдах театрга сылдьыбаккытый, аха театрга хайдах сылдьыбаккытый диэн атын устудьуоннар сылдьыбат устудьуоннар хомуруйар буолааччылар. Ол ити театрга сылдьыы эмиэ олох биһиэхэ эпитиэр хамтыыр иҥэн олох культура буолан мин бу кэнники ол театр эйгэтигэр бэйэм Акафианемҥа бу театр эргэтигэр кэлэрбэр кини олук уурбут эбит уонна Баалай Никитис диэн наһаа махтанаһаныыбын билигин. Саха театра вот саҥа таһымҥа тахсарыгар Агафья Еремеевна бэйэтин сүдү кылаатын киллэрбитэ кини аан бастаан Хаарын хампа күөх кытылым диэн испиктээкил туһунан рецензия суруйан, киин хаһыаттарга ыытан, ону бэчээттэтэн үөрэх киһинэн буолар уонна элбэхтик театр туһунан кэпсээн пропагандалаабыт этэ. Биһиги 2000 сыллаахха Саха театр саҥа дьиэлэнэригэр бу курспутунан наһаа үчүгэйдик театрга кэлэммит сылдьыбыппыт уонна бу манна наһаа үчүгэй өйдөбүлбүт бу наһаа үөрбүппүт Саха театра саҥа дьиэлэммитэ диэн. Онно курдук ити кэнники даҕаны театр туһунан бэйэтин санааларын суруйуулара бааллар, наһаа дириҥ санаалаахтар. Ону мин Агафья Еремеевнаҕа махталым наһаа улахан. Уонна биһи курспут эмиэ махтал улахан. Биһигини бары олох хайа баҕар эргэтигэр сахаҕытынан киэн туттуҥ диэн үөрэппит уонна бу саҥа сахалыы олоҕу тутуохтаахыт, олоруохтаахыт оннук айар үлэн айан үлэлиэхтээххит диэн эппит эбит. Культура министрэ буолан бараммын дьэ уонна туохтуур буоллаҕым дии. Статьялары араас статьялары ааҕабын уонна бу культураҕа туох уларыйыы киирэн сөбүй, ханнык реформалар наадаларый, ханнык идеялар, ханнык проектар культура хайысхатыгар модерируйдаан киллэриэххэ сөбүй диэммин син балачча ааҕар этим. Ол ааҕа сылдьан биирдэ биир хаһыакка уонна арыйа баттаабытым. Бу биһиги республикатыгар эмиэ буряттарга курдук, атын татаардарга курдук эмиэ бэйэбит үрдүк үөрэх институттаах буолуохтаахпыт диэн. Диэн статья уонна ол статья концептуально туох баар ол институт концепциятын барыта оҥоруллубут. Ити Агафья Еремеевна хоруйбут эбит. Арктикатааҕы культура уонна искусство дарственнай института 2000 сыллаахха тэриллибитэ. Агафья Еремеевна 1990 сыллардаахха бу институт өссө уон тэриллиэн уон сыл иннигэр Саха Республикатын хаһыаттарыгар суруйан турар. Бу биһиги республикабытыгар бэйэтэ туспа ис хоһоонноох, ис тыыннаах культура уонна искусство института баар буолуохтаах. Эһиил 25 сылбытын туолаары олоробут. Бу институкка аан бастаан тэриллэригэр түөрт факультет тэриллибит. Бу түөрт факультеттан үс факультета бу биһиги республикабытыгар үлэлии турар Россия федеральнай институттарын филиалларын базатыгар тэриллибиттэрэ. Онтон Агафья Еремеевна Захарова биир саамай сүрүн бу төрүт культура, төрүт традицияҕа олоҕурар биир сүрүн факультет баар буолуохтаах диэн биһи АГИКИбытыгар хаамай тонуччалай тэхэ фундаментальнай факультеты тэрийбитэ. Бу факультет аата Арктика норуоттарын фольклорун уонна этнокультуратын факультета диэн ааттаабыт. Бу факультекка биһиги то биһиги саха төрүт культурата, Арктика норуоттарын культуралара, традициялара олоҕуран норуокка хаалан уонна өссө аан дойдуга тарҕанарыгар сөп түбэһэр концепцияны оҥорбута. Ол концепция иһинэн бу факультекка норуот народное художественное творчество хайысхатынан специальноһынан хас даҕаны хайысхаһыллыбыта. Ол народнай хореография буолар, этнокультурнай центрдар салайааччыларын бэлэмнии факультет буолбута. Ону таһынан декоративно-прикладной искусствоҕа, муоһунан оҥоһууга, ювелирнай хайысхаҕа эмиэ үөрэхтээһин хайысхатын киллэрбитэ. Ону таһынан биһиги институт үрдүнэн ханна даҕаны аан дойдуга суох биир улахан концепцияны кини идеялаан биһиги институппутугар күн бүгүҥҥэ дылы отучча дисциплинаҕа арктическай компонент диэн киллэрбит. Ол дисциплиналары биһиги профессорскай, преподавательскай састааппыт бэйэлэрэ же разрабатывайдааннар бу федеральнай системаҕа киллэрбиттэр. Ити улахан кылаат буолар диэн мин сыаналыыбын. Мировой Арктикаҕа маннык уникальнай үрдүк үөрэх кыһата суох. Ону таһынан биир өссө сүрүн хайысха буолар Агафья Ильинична Захарова кылаата күүскэ көстөр хайысхата бу хотугу норуоттар этнокультуралара уонна фольклордара ситэриллэн, ырытыллан, чинчийиллэн аан дойдуга тарҕанарыгар научнай направление кини олохтообута. Ити направлениенан билигин бу институт бары кафедралара бу хайысхаҕа олоҕураннар билигин чинчийиини да ыыталлар, студеннар, аспираннар ол хайысханан үлэлииллэр, хамсыыллар уонна бу биһиги саамай сүрүн олоҥхобут аан дойдуга тарҕанарыгар Агафья Еремеевна институкка деканныы сылдьан биһиги олоҥхобутун аан дойдуга үйэтиппитэ. Онно олоҕуран бу кафедраҕа билигин олоҥхо хайысхата үрдээҕин киирдэ уонна биһиги Олоҥхолоох айан диэн республика Олоҥхо ассоциациятын кытта үрдээх, күүстээх, тэтимнээх үлэни ыыта сылдьабыт. Ону таһынан Агафья Ильина выпускниктара билигин бу олоҥхобут атын сүүрээн, атын хайысхаҕа цифровой үйэҕэ олоххо киирэн өссө даҕаны чэчирии сайдарыгар кылааттарын биэрэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Агафья Ильина школата билиҥҥи күҥҥэ тарҕанан, өссө даҕаны ситимнэнэн аан дойдуга таххан бу биһи олоҥхобутун өссө даҕаны үрдүк таһымҥа таһаарыахтара оҕолор диэммин мин сүрдээх эрэннээхпин. Ону өссө биир сүрүн суолтабыт Агафья Ильинична Захарова бу АГИКИга үлэлиир сылларыгар биир үрдүк ситиһиитэ диэн буолар Аар Аартык диэн ааттаах народнай фольклорнай коллективы тэрийэргэ кини идеята буолар. Ону Ангелина Григорьевна Лукина салайааччылаах бу коллектив тэриллибитэ. Бу народнай хореография коллектива билигин институппут атын таһымҥа үрдүк таһымҥа таххар кэмигэр аан дойдуга биллэр бренд буолар. группа, команда, коллектив буолар, буоларыгар ситиһиэхпит диэн эмиэ билигин улахан былааннаахпыт. Мин министрдии олордохпуна биирдэ киирэн кэлэн баран миэхэ этэр буоллаҕа туох диэн. Бу биһиги олоҥхобут шедевр нематериального культурного наследия человечества буолуохтаах диэн. Ону истэн кэбистэххиттэн Ону өттүнэн кимниин кэпсэттин, кимиэхэ эттиҥ диирбин кини оттон араас таһымнаах салайааччылары, чиновниктары, культура дьонун кытта кэпсэттим даҕаны соччо улаханнык кэҥээрэллэр курдук гынан баран туох даҕаны быһаарыныы ылымматтар диир. Инньэ диэн эппитигэр мин оттон хордох биэрэбин, бирикээс таһаарабын бу культура тэрилтэлэрэ бары докумуоннарын олоҥхо шедевр буоларын эппиэттиир туохтары булуоххайыҥ диэн, булуҥ диэн уонна көмөлөһүҥ диэн. Дьэ, ол түмүгүнэн кини оччотооҕу ЮНЕСКО комитета диэн биһиэхэ үлэлиир этэ. Ол ЮНЕСКО комитетын салайааччыта Елизавета Алексеевна Сидоровалыын дьэ киэн туох да үлэ үлэлээбиттэрэ. Халалтан эмиэ өйөөн киирэн барбыта. Парижка улуу омуктар биллэрбит проектара ЮНЕСКО испииһэгэр киирбэккэ туоратыллан аалбыттарыгар дэлэҕэ бу онно 1500 киһи мустубут ЮНЕСКО улахан залатыгар 1500 аан дойдуттан кэлбит омуктар мустан олороллоругар ким эрэ ытыыр, ким эрэ үөрэн ытыс таһынар, хаҥа аллайаллар ааттаатахтарын аайы. Дьоппуон театра Кабуки буолла диэн, ким Китай театр Пекинская опера буолла диэн, оннук ааттаатахтарына индийскэй Кутиатам буолла диэн ааттыы олороллор. Ол бириэмэҕэ дьэ күүтэн аҕай олоробут биһи. Онно Агафья Еремеевна Елизавета Алексеевна тиийэннэр Парижка ол ЮНЕСКО-ҕа туох да хас этээстэри сүүрэ сылдьан, кэрийэ сылдьан барылара дакаастаан, барылара буолна докумуоннарын көрдөрөн уонна бэйэлэрэ били этэргэ убежденныйдара буол убежденный баай дьоннор уонна ким научнай өттүнэн олох эмиэ үчүгэйдик буолна бэлэмнэммит дьоннор буолаллар онно дьэ дьэ ол биллэрии кэмигэр сыанаҕа Биэс киһибитин ыҥыран ыллылар. Ити Агафья Еремеевна, Евгения Саевна, Александр Жирков уонна Василий Иванов уонна Елизавета Алексеевна бары буолна ыанаҕа таҕыстылар. Мин тоҕо эрэ били биэс киһи тахсыахтаах диэбиттэрин иһин буолна залга хаалан хааллым, залга хаалан бараммын чоронноох этим, чорон илдьэ барбытым. Ону Муостаҕа турар чорооммун бу Якутский героический эпос Олонхо объявляется шедевром нематериального культурного наследия диэбиттэригэр ол чороону муостан үөһэ көтөхпүппэр зал барыта туран кэлэн турар. Туран ону ковид этэр этилэр, Агапир өйдөөн көрбөтөхтөр эбит кинилэр мин бұл чороону көтөхпүппүн. Ону болна Ити биһи туохпут турдулар, биһиэхэ эрэ турдулар диэн наһаа киэн туттан олохтуох да үөрэн бу ырдаан тураллара бу баар ордук буолна Агафья Ильинична. Тоҕо этэргин саамай итиннэ ити олоҥхо шедевр буоларыгар сыратын, сылбатын, дууһатын, билиитин, талаанын тэрийэр дьоҕурун барытын биэрбит киһи кини буолар. Кини бити идиэйэтигэр уонна онно ыһыстан, онно буолна көмөлөһөн төһүү буолбут дьоннор олоҥхобут шедевр буолуутун тэрийбиттэрэ диэн саха норуотун культуратыгар, историятыгар, духовноһыгар туох да историческай улахан буолна туох этап буолар. Улахан буолна түгэн событие буолар. Инньэ гынан итини ити даҕаны итини даҕаны оҥорбута буоллар Агафья Еремеевна Захарова биһиги культурабыт, наукабыт, духовноспыт историятыгар кини аата көмүс букванан оһоруллуохтаах. Агафья Еремеевналыын мин гуманитарнай чинчийии институтуттан бииргэ үлэлээбиппит. Онуттан кини миигин тоҕо эрэ солбуйааччы быһыытынан Василий Николаевичка киирэн кэпсэтэн, анатан, оннук бииргэ алтыһан солбуйааччы быһыытынан үлэлээн кэлбитим. Олоҥхо аан дойду билиниитигэр кыайдаҕына кини кыайыа диэн Василий Николаевич Иванов киниэхэ эрэнэн, кинини сэбиэдиссэй быһыытынан анаабыта. Дьэ онтон ыла туох даҕаны күүрээннээх үлэ саҕаламмыта. Онуттан бу улахан бырайыагы оҥорууга сүрүн бөлөх тэриллэн, ол сүрүн бөлөххө Биэс киһи баар этибит, Агафья Ермеевна салайааччы, саамай сүрүн оруолу ылбыт киһибит. Мин үлэлэспитим, оннуттан эппиэттиир секретарь быһыытынан Чарина Ольга Иосиповна үлэлэспитэ, Анна Николаевна Данилова үлэлэспитэ уонна тылбаас өттүгэр Тамара Коммунаровна Ермолаева уонна информационнай өттүгэр Сергей Васильевич Емельянов. Онуттан аан дойду таһымнаах жюригэ 10 мүнүүтэлээх 12 чаастаах киинэ оҥоһуллубут, ол ону барытын Евдокия Игнатьевна Избекова салайан оҥорон ЮНЕСКО-ҕа ыыппыта. Онон чэти аҕыйах киһилээх бөлөх биһиги сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиппит түмсүүлээхтик оннуттан сэттэ уонтан тахха учуонайдар уонна араас специалистар бары кыттыыны ылбыттар онно. Ким даҕаны аккаастаабакка, олоҥхо буоллаҕына араас өттүттэн барыта сырдатыллыбыта. Ол онно учуонайдар материалларын барытын тугу көрдүүрбүтүн аҕалан биэрэн, оннуттан культура үөрэх тэрилтэлэрэ план действий диэн бу оҥорбут бырайыакпыт хайдах олоххо киириэхтээҕэ уон сыллаах үлэтэ эмиэ практикаҕа хайдах киириэхтээҕэ барыта сырдатыллыбыта. Ол онно дьэ ити тэрилтэлэр эмиэ туох даҕаны бары көмөлөһөннөр күүрээннээх үлэ буолбут. Агафья Еремеевна наһаа ирдэбиллээх олох биир сүрүннээх уонна кини ото эппит дьыалатын олох тиһэҕэр тиэрдэр салайааччы буолан ситиһиллибитэ дии саныыбын. Онуттан бу үлэбитигэр биир саамай суолун-ииһин булларбыт, эмиэ улахан өҥөлөөх киһибит Елизавета Алексеевна Сидорова буолар. Оччолорго национальнай комитетка кини эппиэттиир секретарь этэ. Онуттан бу институкка үлэлиир кэммитигэр Василий Николаевич просто наһаа үчүгэйдик өйөөбүт этэ үлэбитин. Барытын өйүүр этэ, туох кыһалҕалаахпытын барытын кини быһаарсан, президент таһымыгар тиийэ быһаарсан барыта хайдах эрэ оннук үчүгэй баайдык олоҥхобут отто бэйэтэ даҕаны оннук улуу айымньы буолан оннук суола-ииһэ булуллан баран испит буолуон сөп. Дьэ, 2005 сыллаахха туох даҕаны норуот үөрүүтэ буолбута, улахан кыайыы ситиһиллибитэ. Василий Николаевич Очуонай Сэбиэккэ дьэ наһаа улахан ситиһии буолла бу саха норуотугар. Онон дьэ биһиэхэ бу норуокка сүрдээх улахан эппиэтинэс сүктэрилиннэ. Биһи олоҥхобут бу аҥардас саха эрэ норуотун буолбакка, аан дойду норуоттарын иитэр кыахтаах айымньы диэн үрдүк сыанабыл оҥоһулунна, онон биһиги дьэ үлэбит саҥа саҕаланар диэтэ. Ону биһиги бу билиниини, бу олоҥхобут бу таххыбытын биһиги саха норуота бэйэбит туохтуохтаахпыт диэн. Олоҥхобутун сөргүтүүгэ, тилиннэриигэ, харыстааһыҥҥа дьэ олох былааннаах үлэ саҕаланыахтаах диэн сыл-сылык бөҕө туруоруллан дьэ туох даҕаны дьэ биһи били практически үлэлээбит дьоннор хайдах эрэ үлэбит түмүгэ оннук буолбутуттан наһаа үөрбүппүт. Биһиги үрдүкү салалтабыт наһаа үчүгэйдик ылынан өйөөн Олоҥхо күнэ радио олохтоммута. Оннуттан Олоҥхо уон сыллаах программатын оҥорууга уонна дьэ ити саҥа структуралар тэриллиилэригэр, Олоҥхо национальнай кэмитиэтэ тэриллиитигэр барыта ити Олоҥхо кииниттэн бырайыак оҥоһуллан барыта үчүгэй баайдык өйөнөн баран испитэ. Ол Олоҥхо национальнай кэмитиэтигэр Александр Николаевич Жирков ананан наһаа үчүгэйдик били туох баар ыытыллар үлэни барытын таһымнаахтык өйөөн бу күн бүгүҥҥэ диэри Олоҥхо национальнай кэмитиэтэ үлэлии олорор кини Халалтатынан. Кини бу 1996 сыллаахха Олоҥхо театра баар буолуо диэн эппитин биһи наһаа өҕө истибиппит уонна бэйэ-бэйэбит өрүсэ этэр этибит. Хайдах Олоҥхо театра баар буолуоҕай? Ким кэлэр үһүнүй ол театрга? Нааһым ийэ диэн диир этибит дии. Ол онтукайбыт бу билигин Олоҥхо театрдаахпыт. Ким кэлиэй диэбиппит Олоҥхо театра көрдөрүүлэригэр билигин төһөлөөх элбэх аха киһитэ кэлэрий? Кини ол аҕыһын алтаһыллаахха эппитэ. Бу олоҥхо тылын-өһүн баайын истэ дьон бөҕө тоҕуоруһа мустуоҕа диэбитин наһаа сөхпүппүтүн өйдүүбүн. Онтон кэлин көрсүһүүлэрбитигэр бу Агафья Еремеевнаҕа кэлэммит кэпсэттэхпитинэ кини этэр этэ. Итини барытын миэхэ түүрбүнэн көрдөрөөччүлэр уонна түүрбэр кэлээччи диэн. Холобура, ити шедевр, олоҥхо шедеврын көмүскүү барарбытыгар түһээтэхпинэ, утуйуһаттахпына ол түннүгүнэн маннык саары таҥастаах оҕонньор киирэн кэлбитэ диэбитэ уонна маннык хып-хылаас маннык лэппиэскэни ууммута. Ол лэппиэскэ сыта уһуктубутун кэннэ да хаалан хаалбыт этэ. Онно Елизавета Сидороваҕа эппитим, дьыалабыт үчүгэй буолар эбит, биһиги кыайар эбиппит уонна олоҥхобут шедевр буолар эбит диэбитим диир. Оннук да буолбута диир. Уонна кэлин ити олоҥхону туруулаһан элбэх үлэлэргэ Москваҕа айан сылдьар кэмигэр Кулаковскай түһээн көрбүтүн эмиэ кэпсээбитэ. Ол онно буоллаҕына тыаҕа сылдьабыт диир. Хара тыаҕа онно буоллаҕына сырыттаҕына Арай Кулаковскай тиийэн кэлбит. Наһаа өһөхтүм диир уонна Кулаковскай хайдах манна сылдьарый диэммин сөҕөн аҕай турдахпына эрэ маннык коробка биэрдэ диир. Уонна ол коробкатын иһигэр кыһыл көмүс бөрүө баар диир. Ону ыла миэхэ туттаран кэбистэ диир. Ол оннук ол коробканы туппутунан уһуктан кэллим диир. Ол оннук түүллэри миэхэ көрдөрөөччүлэр ону мин өссө сороҕун дьоҥҥо кэпсээччим суох диир өйдүөхтэрэ суоҕа диэн ону ити эһигини өйдүүллэр диэн кэпсиибин диэн оннук кэпсээн турардаах. Оннук уонна уопсайынан Агафья Еремеевна ити эппитим курдук экстраординарнай бэйэтэ бу чараас эйгэни кытары алтыһар наһаа уйан уонна уран наһаа дириҥ билиилээх уонна Биһиэхэ бу кини үөрэтэрин үөрэтэр эрэ предметинэн буолбакка, маннык ити хака итэҕэлинэн наһаа күүскэ дьайбыт преподаватель диэн сыаналыыбын уонна наһаа улаханнык махтанабын киниэхэ. Били Олоҥхо театр баар буолуохтаах диэн. Диэн кэпсэтиини кинилэр даҕаны правительство уонна ким Вячеслав Анатольевич Туров президент ыйааҕыгар создать театр Олоҥхо диэн кини киллэттэрбит. Олоҥхо театрын сайдыытын концепциятын суруйар. Кини учуонай быһыытынан бастаан туох да үчүгэйдик үөрэтэр, научнай өттүн материаллары хасыһан, ол материаллары түмэн баран, онтон түмүк оҥорон, ол түмүк оҥорон баран научно дакаастаан баран, практически олоххо киллэрэрэ ол кини өттүттэн дьэ ити итинник учуонайбыт суох. Андрей Саввич Борисов оччолорго культура министрэ этэ. Онно туруорсан бу Олоҥхобут аан дойду таһымыгар таххан үлэ хайаан да салгыы барыан наада диэн кини Олоҥхо киинин туруорсубута. Онон Олоҥхо киинэ тэриллибитэ. Олоҥхобут ити аан дойду билиниитин ылыыта ЮНЕСКО диэн ити аан дойду таһымнаах тэрилтэ общественнай эрэ тэрилтэлэри өйүүр эбит. Ол иһин буоллаҕына бу докумуон барыта Олоҥхо ассоциацията общественнай тэрилтэ аатыттан түспүтэ. 1999 сыллаахха ол бастакы президеммит Михаил Ефимович өйөбүлүнэн Олоҥхо ассоциацията диэн общественнай тэрилтэ тэриллэн, бу күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри үлэлии олорор. Быйыл 25 сыла бэлиэтэниэхтээх. Ол оннуттан тэрилтэни тэрийиигэ сорудах бэриллэн, оччолорго били отделбыт салайааччыта Светлана Дмитриевна этэ. Туох баар устаабын оҥорууттан юридическай регистрацияны ааһыар диэри докумуон бөҕөтө оҥорон, тэрийэр үлэ бөҕөтө ыытаммыт. Ити тэрилтэ юридическай регистрациялаах билигин общественнай республиканскай таһымнаах тэрилтэ быһыытынан үлэлии олорор. Олоҥхобут шедевр буолла, онон аан дойдуга эмиэ тарҕатыахпытын наада диэн өйдөбүлтэн Эмиэ биир улахан бырайыак оҥороммут, бастакы дойдубутунан Башкортостан Республикатын талбыппыт. Ону 2011 сыллаахха бараммыт, эмиэ олоҥхобутун бары өттүттэн сырдатаммыт, онно эмиэ наһаа үчүгэй ис хоһоонноох били презентацияны оҥорон кэлбиппит. 2017 сыллаахха Олоҥхо театра бэйэтин иһинэн ылан научнай-методическай уонна тас сибээскэ үлэҕэ Олоҥхо киинэ диэн ааттанаммыт тэриллибиппит. Онтон бу күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри үлэлии олоробут. Олоҥхо дьиэлэрин эмиэ балаһыанньаларын барытын ити биһи оҥорон саҕалаабыппыт. Уонна 2015 сыллаахха эмиэ комиссия тэрийэммит олоҥхо дьиэлэрин концепцията оҥоһуллубута. Онтон ити дьэ били үлэ барара көстөн иһин биир ити үрдүкү тэрилтэбит өйөөн, билигин олоҥхобут хайдах эрэ үрдүкү таһымҥа өйөнөн баран иһэрэ наһаа үчүгэй. Олоҥхо дьиэлэрэ билигин Ил Дархан иһинэн ити биир ситимҥэ киирдилэр, ити туһунан сурук бөҕөтө хоруйар этибит, онтубут ити өйөммүтүттэн наһаа үөрэбит. Олоҥхоһуттарга ити стипендия ананыыта эмиэ ити биһи эмиэ эрдэттэн туруорсаммыт, өйөнүөхтээхтэр диэммит олоҥхоһуттар, олоҥхону толорооччулар, уһуйааччылар бары хайаан даҕаны олоҥхо эйгэтигэр үлэлии дьон өйөнүөхтээхтэр диэн ити туруорсубуппут өйөнөн билигин ити олоҥхону иһэргэ оһуохай, норуот маастардара, уустар өйөнөр буолбуттара олус үчүгэй. Агафья Еремеевнаны аан бастаан наһаа улахан түмсүүгэ үчүгэй баа фольклорнай киэһэлэри ыытар түмэннэргэ көрбүтүм. Онтон ылата буоллаҕына, дьэ, кинилэр ыытар тэрээһиннэригэр биһиги дьар буолбуппут. Онтон биһиги дьэ икки тэрилтэ холбоһон дьэ бу мин Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларыгар биһиги холбоһорбутугар үгэс буолбут бэстибээллэрбит кэлистэхтэрэ диye. Ол быһыыр олоҥхо дойдутун оҕотобут, ааттаах-суоллаах, этэргэ дылы международный фестиваль ыыппыт, наһаа үчүгэй фестиваль аҕаллахпыт дии. Онтон Яна Викторовна үлэлиир кэмигэр нематериальное культурное наследие диэн аны киин тэрилиннэ. Улахан отдел. Ол отдел тэриллибитигэр Агафья Еремеевна Захарова ананан кини салайааччы буолла. Мин буоллаҕына хайда эрэ кинигэ өп түбэһэбит. Эмиэ да олоҥхото баар, эмиэ да өбүгэ быстыбат ситимэ фольклор фестиваля баар. Уонна буоллаҕына оҕолор эмиэ олоҥхолууллар, инньэ гынан хайда эрэ кинилэргэ өп түбэһэр буолан хааллым. Агафья Еремеевна наһаа үчүгэйдик олох биир да туга суох мин миигин наһаа үчүгэйдик тутан иннэ киирэн хааллыбыт. Бэстибээллэрбин туппутунан Аны ити бэстибээллэр билигин байытыллан, наукатын өттүнэн этэргэ дылы байытыллан, хас сырыы ахсын ыытыллыбытын ахсын кини этэргэ дылы саҥа санаалаах буолар. Хас да төгүллээн анализтаан хайдах толоруллуохтааҕын, холобура чабырҕах да буоллун, тойук да буоллун. Урукку өттүгэр улахан киэҥ дакылааттары хаһан даҕаны оҥорбот этим. Уонна этэргэ дылы били үлэп сүнньүнэн буолан улаханнык бу бэстибээллэр хайдах эрэ сухой отчуот быһыытынан бараллар буоллаҕа дии. Ону барытын кини ситэрсэн, туох баар улахан отчуоттарбытыгар барытыгар киллэрэн, биһи хайда эрэ кинини үс саһаҥҥа тыыннаан биэрдибит. Агафья Еремеевна холобур мин мунаарбыт боппуруостарбын аахпатах эбэтэр саҥа ааҕан иһэр олоҥхолорбут мин эбэтэр хаҥа олоҥхону ааҕан бараммын эбээтин ыйытааччыбын киниттэн уонна персонажтар да тустарынан эмиэ ыйытааччыбын ити төһө өпкө ыллалларый ыллаабаттарый ону кини наһаа үчүгэйдик баһааран уонна наһаа элбэҕи аахпыт буолааччы ону мин Агафья Еремеевна итини эн барытын аахпытын да диэн ыйытааччыбын Нааҕан диэн, наһаа киэҥ билиилээх биир мүнүүтэтин биири даҕаны таах туохха да энчирэппэххэ барытын олох туһалаахха атаарар нуучалыы этэр буола роботоспособнаһынан оһуобай. Мин өссө итинник киһини аҕыйаҕы көрдүм буолуо. Дакылааттарбытын да көрөн, көннөрөн да биэрэр, редактируйдуур даҕаны онтон кини илиититтэн кэлбит дьиҥнээх билигин ханна баҕарар кыбыстыбакка ыытар дакылааттар буолан кэлэр. Кини ону мин ону этээччи уонна киһи анаатын да көтөҕүн наһаа үчүгэйдик суруйбуккун, эн үчүгэйдик суруйаҕын ээ диэн. Онуттан били киһи анаата хайда эрэ кэлэ түһэр. Ону оҕо эрэ хайҕабылга наадыйар буолбатах. Киһи эмиэ хайҕабылга наадыйар. Хайа баҕарар киһиннэ диэн диэтэхтэринэ санаан көтөҕүллэ түһэҥҥин өссө бүгүн ситэрбэтэххин хасыныгар эмиэ өссө үчүгэйдик ситэрэн, өссө үчүгэйдик байытан биэрэр санаа киирэн кэлээччи. Холобур, кини үөрэппит оҕолоро киниттэн син биир олох элбэҕи сомсубут буолаллар уонна кинилэр хайда эрэ оннук чиҥ билиилээх. дьоннор. Мин онон бу бэйэбит кэммитигэр, бэйэбит кэммитигэр дьиҥнээх чиҥ билиилээх уонна бу үлэтигэр олоҥхотугар буолла олох дьиҥнээх бэриниилээх киһи диэн саныыбын даҕаны, ханаабытым даҕаны уонна бэйэтин кэмигэр эмиэ мин киниэхэ инньэ диэн тапталбын билинэн турабын. Агафья Римовна Захарова улуу олоҥхобут сырдык санаатын тиэрдиэни араҥаччылыыр аналлаах киһи. Кини мин үөрэнээччитинэбин. 2014 сыллаахха Саха Республикатын национальнай оскуолаларын чинчийэр институтка үлэлээн баран мин Олоҥхо киинигэр үлэҕэ киирбитим. Ол онно киирэммин бу Олоҥхо киинэ үрдээх улахан үлэни ыыта олорорун билбитим. Ол курдук холобур биһиги ити Олоҥхо декадатын бастакы былаанын оҥорууттан саҕалаан туох баар тэрээһинин барытын ыытыһабыт. Бүгүн Олоҥхо декадата өрө көтөҕүллэн туран республика бары улуустарыгар уопсайынан күүскэ дьон-норуот бары өрө көтөҕүллэн туран бэлиэтиир буолла. Аны таһынан биир хаамыы улахан үлэбит биһи олоҥхо ыһыахтара, олоҥхо түһүлгэлэрин халайан тэрийэн ыытабыт. Бу олоҥхо көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиийиитигэр тиийэн кэлиитигэр хаамыы сүрүн улахан суолтаны бу үгэс быһыытынан толорууга уурарын быһыытынан биһи манна эмиэ күүстээх үлэни ыытабыт. Биһин олоҥхону толоруга уһуйар дьоммутун кытта үлэлиибит, кинилэр опыттарын тарҕатар улахан научно-методическай пособиелары да оҥоробут. Бага фирменнан республикаҕа, Россияҕа эрэ буолбакка, бу тас дойдуларга үрдээхтик кинини бу фольклорист, эпосовед быһыытынан сыаналыыллар. Ол оттон биир туоһутунан биһиэхэ ити Манас национальнай издательствотыттан этии киирэн биһиги сказители народов Евразии диэн үрдэ улахан бырайыакка кыттыстыбыт. Ол онно буолла 12 дойдуттан 142 эпоһа толорооччу туһунан үлэ сырдатыллыбытыгар Агафья Римовна бэйэтэ эмиэ быһах олоҥхотун туһунан үрдэ киирии тыллаан статьялаан биһи бэйэбит 12 биллиилээх олоҥхоһуттарбыт тустарынан эмиэ материаллары биэрэммит ол тахсан онтон эмиэ быһах олоҥхото улахан таһымҥа ааттанна диибит. Ону таһынан онтон 2015 сыллаахха биһи Арчы дьиэтин кытта тэҥҥэ бииргэ үлэлээммит бу 15 сыллаахха, 2017 сыллаахха уонна 2021 сыллаахха бу улахан Позор земли олонхо диэн бу норуоттар кырдымнаа улахан эпоһы толорооччулар фестивалларын тэрийэн кэллибит. Ол кэнниттэн түһүүбэ биир сыллаахха үрдэ үчүгэйдик бэйэбит кабинеппытыгар үлэлии олорон Агафья Еремеевна өрө көтөҕүллэн туран бүл үс үлэбитин холбоон улахан үчүгэй хомуурунньук таһаарыайыҥ диэбитигэр барыттан ону сөбүлэспиппит үөрэ көтө ол иннинэ биһи дьоҕус буклеттары таһаара сылдьыбыппыт бу кыттааччылары сырдатар уонна онно бэйэтэ эмиэ эппит Агафьевна мен бу манна кыттыбыт бу норуоттар эпостарын туһунан бэйэм онно ырытан киллэриэм диэбитэ. Ону дьэ бу үрдэ улахан үлэ эмиэ тахсаары турар, кини онно бу тоҕус норуот эпоһын дьэ манна ырытан үрдэ үчүгэйдик оҥордо. Ол киирдэ. Биһи билэбит бу Якуты бастыы тома 1896 сыллаахха Петербург куоракка тахсыбытын билэбит. Ол гынан баран онно материал бу Васлав Серышевскай материал хомуйбут материаллара барыта киирбэтэхтэрэ. Иккис томҥа анаан диэн ол Нуучча географическай уопсастыбатыгар олуна хараллан хаалбыт. Инники өйдөөх-санаалаах дьоннорбут туруорсаннар, кэнники сылларга Арассыыйа географическай уопсастыбатыттан бу биһиги национальнай архыыппытыгар кэлэрин ситиспиттэрэ. Ону бу сылларга Агафья Ильиналаах уол онно грант сүүйэннэр бу Якуты иккис туомун таһаардылар. Александр Александрович Калашниковтыын ити Россия Республика сүрүн архивиһа Дьааһанай биир улахан үлэтиттэн 2021 сыллаахха тахсыбыта ол олоҥхо төрүт нэһилиэстибэ үөрэҕэ ытык бишик бастыы кинигэтэ таҕыста. Онтон бу быйылгы дьылга сэтинньи 28-29 күннэригэр бу ытык бичик бу кинигэҕэ олоҕуран бу итэҕэлгэ сыһыаннаах холобур Евразия норуоттарын эпостарыгар, эпическэй нэһилиэстибэлэригэр бу итэҕэллэрин төрүтэ, төрүтүн көстүүтэ диэн өйдөбүллээх ол итинник сыаллаах оруктаах оттон ону биз онно ананар улахан конференция буолаары турар. Кини научнай үлэлэрэ барыта культураҕа туох туһалыырын аан уонна олоххо киирбитин аан өссө саҥа саҕахтарар иэдэбит. Биһиги сахабыт норуотун культуратын, итэҕэлин, философиятын. норуот культура, төрүт культура искусствотын ол үөрэппит уонна онно бэйэлэрин кылааппы кылаат киллэрбит чулуу дьоннор ортолоро киллэрэбит. Уонна кэм кэрдии аастаҕын аайы кини суруйбут үлэлэрэ, ити кини концепцияларын суруйбут тэрилтэлэрэ туох да олох чэчирии хайдыахтара, хайда да тураллар уонна норуоппут норуот буоларыгар, сахабыт тылы үппэтигэр, олоҥхобут, улуу олоҥхобут аан дойдуга улуу олоҥхобут норуотун бэйэтин бодотун сүтэрбэтин туһугар көстүүтэ театрбыт, ити оҕолор үөрэтэ сылдьар институппут, оҕолорбут барыта куруук-куруук киниэхэ туох сырдык кэриэс буолуохтара. Кини, кини, кини туһугар уонна элбэх дьоннор кини учуонай быһыытынан таһымын эмиэ хайда эрэ саҥаттан олох көрдүлэр, оннук да буолуохтаах буоллаҕым. Инник буолна чулуу киһибит үлэлээн бу орто дойдуга үөрэн, көмөлөһөн уонна саҥа саҕахтар арыйан болохолорун ааспытын ытыктаан сүгүрүйэбит биһиги.